Бүгүн түөрдэн алтабын туоллум. Элбэх дуу, аҕыйах дуу? Чопчу сыыппара. Кэннибэр аны хатыламмат күннэрим. Билигин бэйэм хайдах баарбын көрдөрөрүм. Иннибэр эрэлим саҕыыта. Олоҕум саамай сүрүн баҕата судургутук уонна көнөтүк олоруу. Кырдьар сааспар тиийэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, бу олорбут олохпор дуоһуйуу, астыныы миигин саба кууһарын курдук сиэрдээхтик, дьоһуннаахтык олох олоруу. Ааспыт олоҕум устата туох үчүгэй баарын, тугу көрбүппүн-билбиппин, тугу өйдөөбүппүн, тугу үлэлээн-хамсаан, кимниин кэпсэтэн-ипсэтэн олорбутум, туох түмүктэри оҥорбуппуттан кэмсиммэт гына астына кэпсиирим курдук салайынан олоруу. Мин баҕам аан дойдуну, үрдүк айыылар айбыт улуукан дьиктилэрин эт харахпынан, эппинэн-сиимминэн сөҕө-махтайа тутан-хабан, көрөн, билэн хаалым. Бэйэм ис кыаҕым муҥура суоҕун билэммин өссө үүнүү, сайдыы, ис кэрэбин сайыннарыы, тупсарыы иннибэр. Ону ситиһэргэ уоскуйан олорон үөрэҕи-билиини сааһылаан ылыныы, куппун оһорон, сүрбүн бөҕөргөтөн, эппин-сииммин харыстаан, саҥарар санаабын сааһылаан, билиибин-көрүүбүн тарҕатыы, үллэстии. Мин аттыбар баар дьонум дьоллоох буолалларыгар баҕарабын. Оҥорбут алҕастарбар бырастыы көрдөһөбүн. Бэйэм өһү-сааһы туппаппын. Бырастыы гынабын. Мин өйдүүбүн, олох хамсаныы буоларын. Олохпут биир сиргэ турбат, кини уларыйа турар. Уларыйыыттан ураты уларыйбат, олоххо атын бигэ өйдөбүл суох. Бэйэбин бырастыы гынарга, махтанарга, таптыырга, ытыктыырга үөрэтэбин. Ким эрэ кэлэн туораттан дьаһайарын кэтэспэккэ, сыыһаны бырастыы гыннаран, таптыыры-махтанары судургутук этэн, оҥорон, бэйэм тулабын тупсаран иһэбин. Мин олохпун сыыһа, алҕас кыһалҕа курдук өйдөөммүн, бэйэм эрэйи-муҥу тардыбыт эбиппин. Билэр киһиэхэ олох ааһан иһэр сүүрээн, күнүс, түүн солбуйсарын курдук. Киһи олоҕу тыынныыр. Тыыным харгыстары көрсүбүт. Кыахпын-сэниэбин хомойорго, хом санааны тутарга, куттанарга, буруйданарга, кыбыстарга бараабыппын. Таптыырга махтанарга күүс-сэниэ тиийбэтэх эбит. Кутум баастара хам баттаан чэпчээри, кэҥээри, табаҕы, арыгыны батыспыппын. Миэхэ ыарыылаах диэн сатаан саҥа таһаарбакка бобуллан, ыарыытын тулуйбакка харса-хабыра суох хаһыытаан, үөҕэн-мөҕөн, сатаан быһаарсыбакка кэлтэйдии, аҥардастыы буруйдаан, кыраан, кыыһырсан охсуһан, бэйэбин харыстаммыт эбиппин. Билиим тиийбэккэ хаарыан күннэрбин солуута суох көргө-нарга, сүүйүүлээх оонньууга, суолтата суох оонньуһууга бараабыт эбиппин. Түмүгэр бэйэни сэнэнии, сиэнии, санаа түһэн бэйэттэн кэлэйэн соҕотохсуйуу, муҥурданан түүрүллүү, тохтообот харах уута, саптан, саһан сытыы. Бэйэҕэ тиийиниэх кытаанах санаалар. Ис көҥүлүм сабыллан, хааччахтанан, тууйуллан, бэйэни абааһы көрүү, бэйэни сыыйа өлөрүү. Билии, этинэн-сиининэн дьиҥ билии. Кут бэлэм буолуута. Ситии-хотуу, уһуктуу. Биир истиҥ тыл сымнаҕас көрүү, баарынан бэйэни ылыныы, таптал киһини өлүүттэн тохтотор, алдьархайтан быыһыыр, куту оһордор, сүрү көтөҕөр. Оччоҕо олох дьиктитэ саҕаланар. Оччоҕо утарылаһыы сүтэр. Эрэл уонна итэҕэл уһуктар. Ураты күүстэр кынаттыыллар, тирэхтииллэр. Олоҕу толору олорор күүс уһуктар. Ис дьиҥэр мин үтүмэн сатабыллаах эбиппин. Мин бэйэбэр бэйэм баар эбиппин. Бу этим-сииним, бу илиилэрим, атахтарым, өйүм-санаам бааллар эбит. Буор босхо анаммыттар эбит. Ону сыаналаабатахпын, харыстаабатахпын. Хомойуунан бүрүллэн, кутум муомуран сылдьыбыт. Уһуктабын. Олох миигин кэтэһэр. Бэйэм тупсарбын. Быһаарыныы ылынарбын. Боотур сиэнэ күн тыгый. Кулун тутар тоҕус күнэ 2023. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн күндү сахам дьоно, саха тыллаах дьоннор. Дьэ, бүгүн субуота күн, күнүс биир чаастан көлүөнэ алҕаһын туһунан уонна бу көлүөнэ алҕаһа биһиги олохпутугар хайдах билигин сабыдыаллыырый диэн бу бүгүҥҥү бүгүҥҥү күннээҕи олохпутугар. Махтанабын бу киирбит вебинарга киирбит интэриэһиргээн киирбит дьоннор. Бастатан туран билсиэххэйин мин аатым Боотур Сиэнэ Күн Тыгыйык диэн мин уйулҕаһыппын. Киһини кыһалҕаттан тахсарыгар көмөлөһөбүн, сыыһаны алҕаһы ырытабын, тоҕотун тобулабын. Ити көрбүт роликкыт курдук киһи бу олоҕор көрсөр сыыһалара алҕастара тоҕо көрсөллөрүй диэммин. Тоҕо киһи бу маннык таҥнары кэхтиигэ түһэн хааларый, тоҕо араас дьаллыктарга ылларарый диэммин. Уонна ол дьаллыктартан хайдах гынан, тугу гынан тахсарый диэммин ол ону тобулабын уонна ол онно ханнык туох билиилэр киһиэхэ туһалаах буолуохтара диэммин ол билиибин-көрүүбүн бу маннык босхо вебинардарбар үллэстэбин. Мин санаабар барыттан манна ырытар, толкуйдуур, бэйэ санаалаах дьоннор мустан олоробут. Ол иһин мин билэбин бу манна сүрдээх элбэх кэпсэтии ыытабыт. Вебинардар кэмнэригэр бу хас биирдии кэпсэтиилэргитин, ыйытыыларгытын, ити бөлөхтөргө киирэн кэпсэтэргитин барытын эмиэ кэтиибин, ааҕабын. Ханнык эрэ санаалар ким эрэ санаалара тосонньуталлар. Ол иһин бу киһи ити санаа кулута буолан, киһи ити санаа сыыһа салайыыта баран ол иһин кыһалҕаҕа тиийэр диэммин. Санааны сааһылыырга ол онно. Киһи төһөнөн элбэҕи билэр-көрөр даҕаны соччонон киһи санаата толкуйдуура киэҥ далай буолан, киһи кыһалҕаҕа киирэн биэрбэккэ кыһалҕаны тумнар диэммин. Ол иһин бу маннык вебинардары толкуйдатаары, ырытаары, кэпсэтээри элбэҕи таһаарабын. Дьэ, бастатан туран билсэн кэбиһиэххэйиҥ. Бэйэн ааккын-суолгун уонна хас саастааххын суруй. Сөп. Манна ханнык кыһалҕа баар буолан эбэтэр тугу билээригин бу бүгүҥҥү вебинарга киирдин истэҕиний уонна бу миигин көрбүтүн төһө ыраатта хаһааҥҥыттан кэтиигиний хаһааҥҥыттан вебинардарга кыттаҕыный билсиэххэйин. Кими кытары кэпсэтэ, кими кытары бүгүн бу вебинары ыытабын диэммин. Быһа эфиринэн мин дьиҥинэ бу маннык вебинардары ыыппаккабын эрэ, быһа эфиринэн ыыппаккабын эрэ запиһинэн эмиэ оҥорон таһаарыам этэ. Ону мин тэҥинэн кэпсэтээрибин, кимнээххэ бу маннык интэриэһинэй буоларый диэммин. Уонна санаа атастаһаары, үллэстээри мин барытыгар сөппүн диэбэппин, хайа эрэ кэмнэргэ, хайа эрэ моменнарга эмиэ толкуйдатар туохтар сообщениелар кэлэллэр. Олору ааҕаммын, интэриэһиргээммин Аһа, ханнык көлүөнэ көрө олорорун билиэхпин баҕараҕын. Дорообо, Улита. Аһа, 65 саастаах Марина Дорообо, 42. Елена Бөһөн, 39-таах, 48-таах, 47. 32-лээх Уйгулаана олус үчүгэй бу. Эдэр дьоннор 55-тээх, 50-наах, 57-лээх, 59-таах. Светлана 71, 60 саастаах, 62-лээх, 62-лээх, 39-таах, 18 саастаах Федорова Татьяна. Олус үчүгэй эдэрдэр бу маннык киирэн эрдэттэн толкуйданан Аһа, үөрэхтэр үөрэммитим. Күн Боотурун эрдэҕинэ билэбин. Татьяна Күн Боотурун эрдэҕинэ диэн уруккаттан ата иһин биир Боотуровнабынан сылдьабын. Боотур сиэнэ диэн ити сахалатаммын. Аҕам аатын отчество Оксана Алексеевна 36-лаах, 65-тээх, Мария 58, 52, 66. Аһа. Билигин тоҕо бу сааһы ыйытарбын өйдүөххүт сөп, оруобуна көлүөнэ туһунан кэпсэтиэхпит. Араас ханнык көлүөнэлэр баалларын бу көрөбүн. Мин бастакы реакциям итэҕэйбэт, эрэммэт буолуу, бэйэҕин билээри ис кыахпын арынаары. Аһа, Күөрэгэй, Дьокуускай 39 саастаахпын. Күн тыгын Анисия статуһуттан эмискэ булан көрөн, эрэл босхо үөрэҕи ааспытым, билигин бизнес психологиялаары олоробун, тус бэйэбэр наада көмө диэммин сөп. Махтал Күөрэгэй. Аһа, Сардаана Пахомова 53-тээх, 37-лээх. Аһа, ортотунан дьэ ылан көрдөхпүнэ, түөрт алта онуттан алта онугар, алта онуттан тахсыар дылы дии, сүрүн саас. Аһа, бу иккис вебинарым санаалартан тахсаары соҕотохсуйуу курдук баар. Аһа, үөрэнэн саҕалаабытым. Октябрь 21-иттэн билэбин, 65, Изабелла 58. Аһа, чэ, орто сааһынан көрдөхпүнэ, билигин үксэ уже оҕолоргут улаатаннар эбээ буолбут дьоннор дии. Манна эбээ, эбээлэр баар буоллаххытына плюста туруорун. Эбээ буолбатах буоллахха минуста. Оҕолоохтор икки плюста туруорун. Сөп. Аһа, 72-лээх эбээлэр. Аһа. Буот өбүгэ сыыһатын хатылаабат туһугар буот сөп. Аһа. Оҕолоохтор аһа иккилии плюста. Дьэ, бары даҕаны төрөппүттэр олоробут дии, бары даҕаны төрөппүттэр оҕолорбут тустарыгар хайдары гынан сыыһаны-халтаны оҥорботох киһи диэн, сөпкө салайынан олоҕу олорбут киһи диэн батта ол санааттан. Ол иһин мин эмиэ ити санааттан сөп сүрдээх интэриэһинэй өйдөбүллэр бааллар. Олору кытары үллэстиэҕим уонна салгыы бэйэҕит эмиэ итини тобулаҥҥыт, интэриэһиргээҥҥит, үөрэтэн, билэн, көрүн диэбин сөп. Аха, эһээбин, бу эһээ Алексей олох үчүгэй. Эр киһи маннык киирэн олороро саҥам олох үчүгэйдик иһиллэр да бу таһынааҥы манна транспорт кэлэн ити матасыыкыл игин тыаһа игин мэһэйдээбэт инigi интириэһиргээн быйылгаттан иһиттим сөп дьэ олус үчүгэй. Мин бүгүҥҥү вебинары кимиэхэ аныыбыный диэмин бастатан туран бу төрөппүттэргэ төрөппүттэргэ аныыбын. Манна учууталлар баардык да учууталлар баар буоллаххына любой смайликта туруор. Маннык учуутал дуу, иитээччи дуу буоллаххына, салайааччы баар буоллаххына эмиэ дьону кытары үлэлиир, алтыһар дьоҥҥо анааммын. Тоҕо диэн киһи бу көлүөнэ уратытын биллэҕинэ, иитии уратытын, көлүөнэ уратытын биллэҕинэ, сүрдээх судургутук киһини кытары кэпсэтэр, кыыһырсыыга бу өйдөһүү тахсыбатыгар кыыһырсыыга этиһиигэ тириэрдибэккэ эрэ. Сөп, учууталлар бааллар, смайликтар бардылар, баарбын. Үһүс вебинарбын көтүппэккэ көрөбүн, ис турукпун арыйаары 20 сыллаахтан көрөбүн, истэбин, сөп. Аһа. Биһи советскай тилээ дьоммут оҕолорбун, сиэттэрбин үчүгэйдик өйдөөрүбүн. Вот. Итиннэ өйдөһүү таххар гына дии. Аһа. Гаврил, я иитэр оҕолоохпун, баарбын. Аһа, олус үчүгэй. Дьэ, ол иһин бу маннык билиини-көрүүнү тутуһар, инники диэки, сайдыы диэки уонна бар алҕастары иккистээн хатылаабат гына дии. Ол оннук өйдөөх-санаалаах бу дьоннор мин тула бааргытыттан олус төнүөрэбин, астынабын. Салгыы бу туһугар оттон ким хайдах сатыырынан, табылларынан то үлэлэһэр буоллахпыт дии. Бэйэм ити кылгастык эттэхпинэ бу телевидение, видео эйгэтигэр элбэхтэ үлэлээбит буоламмын, быһа эфирдэринэн, экраннарынан, светодиоднай экраннарынан элбэх мероприятиеларга государственнай ити туохтар госучреждениеларга, мероприятиеларга, концерттэргэ, күрэхтэһиилэргэ үлэлээбит буоламмын, бу техника өттүн баһылаабыт буоламмын, ол иһин вебинардар оҥоробун. Холобура, мин ити өттүн баһылаабатаҕым эбитэ буоллар, кинигэ игин суруйуом эбитэ буолуо дии. Хэп эбэтэр хаһыатынан, ыстатыйаларынан игин ол иһин ким хайдах туох сатабыллааҕынан, кыахтааҕынан дии. Бу маннык мин техниканы билэр буоламмын, аппаратураны билэр, интернет ситимнэрин туһанар буоламмын, ол иһин бу маннык уонна куллугураччы саҥарар туохтаах буоламмын, айдарыылаах буоламмын диэххэ сөп. Бэйэм олох оҕо эрдэхпиттэн дьонум этэллэринэн 9 ыйдаахпар онно хаама илик оҕо саҥарбыт үһүбүт сөп. Онно хас биирдии киирбит киһини барытын эн кимҥиний, кимикиний диэн олох ыйыталаһан, туоһулаһан дии. Ол иһин киһиэхэ ити оҕолоргутугар даҕаны эмиэ өйдөөн көрөөрүн айылҕаттан сатабыл диэн баар, һэп айылҕа биэрбитэ диэн баар. Ол ону туһанан киһи бэйэтин ииттинэригэр даҕаны, бэйэтин бу сайыннарыгар уонна атын дьоҥҥо туһалаах буоларыгар даҕаны ол туохтарбыта. Холобура, миэхэ ыллыыр игин сатабылым суох, ол оннугар дьэ маннык куллугураччы саҥарар сатабыл баар, бу миэнэ айылҕаттан сылдьар туох туох буолбатах киирии үөрэҕинэн буолбакка эрэ, ол иһин быдан табыгастаахтык ону барытын сааһылаан туттаммын бу вебинардары оҥоробун. Инньэ гынан бэйэҕит киэҥэтин эмиэ ити сааһыланан кимиэнэ туох кыахтааҕынан батта. Аха, ону төһөрөҕөр ыйытаҕыт тоҕо кинигэ суруйбаккын игин диэҥҥит миэхэ бу сатабылым кинигэ суруйарга тулуйан тэһийэн кинигэ суруйарга буолбакка эрэ миэнэ хаста чааһы быһа олох санааны барытын ситимнээммин саҥарарбар сылдьар били олоҥхоһуттар курдук 3 күнү быһа олоҥхолообут 4 күнү быһа туойбут диэбит курдук дии. Аха. Вот, инньэ диэн тураммын, дьэ, бу бүгүҥҥү кэпсиир үлэбин мин уопсайынан бэйэм науканы олус диэн интэриэһиргиибин, бэйэм аймахпар сыдьааммар наука үлэһиттэрэ бааллар, ырытар ырытарым була генетическэй. Эп аймах өттүттэн, өбүгэ өттүттэн кэлбит бу ырытар, анализтыыр туохтарым ол иһин эһиэхэ билигин интэриэһиргиир буоллаххытына, салгыы бу бүгүн кэпсээбит темабын бу кинигэлэри булаҥҥыт, ааҕаҥҥыт, бэйэҕитигэр өссө элбэҕи эмиэ билиэххитин сөп. Бу нучча Ирина Тебенева диэн бар уонна «Семьи небес миллениума» диэн оҕолоргутун эдэр ыччаты өйдүүргэ, билэргэ Евгения Шамис, Евгений Никонов кинигэлэрин көрөөрүн, бу уопсайынан теория автордара, көлүөнэ теориятын автордара американецтар, кинилэр суруйааччылар, бу обществоны кэтээн көрөн суруйар социолог суруйааччылар Уильям Штраус уонна Нил Хоуф кинилэр туохтарыгар теорияларыгар онно олоҕураммын үөрэтэммин, билэммин, интэриэһиргээммин кэпсиибин. Уонна бу билиилэрим миэхэ эмиэ бэйэбэр бу ролигы көрбүккүт курдук ол онно уларыйарбар онно миэхэ тирэҕим буолбуттара. Уопсайынан киһи төһөнөн билбит даҕаны соччонон кэхтиигэ баран хаалар. Онтон эн төһөнөн билэҕин, соччонон төһөнөн үөрэнэҕин даҕаны, интэриэһиргиигин даҕаны соччонон киһи сайдыы суолун тутуһар. Олохпут күн аайы сайда үүнэ турар, биир сиргэ биир темпанан турбат. Сөбүлэһэҕит оннукка? Дии. Сүбэ-ама ылаары вебинардарга киирэр буоллум. Ааһан дьэ ханнык көлүөнэлэр баалларый диэн бу теориянан сөп. Уопсайынан кыайыылаахтар көлүөнэлэрэ диэн баар. Ону мин өссө ол иннинэ өбүгэ көлүөнэтэ диэнтэн саҕалыыбын. Уонна бу теорияны биһиэхэ сахаларга олоҕуроммун, саха олоҕор ханныгы тутаммын оннук көрөбүн. Бүгүн ол ону ырытан, ону көрөммүн кэпсиэҕим. Биллэн турар, ото бу кылгас кэм иһигэр, 2 чаастаах вебинар иһигэр барытын бүүс-бүтүннүү сатаан ырытан таһаарар кыаҕым суох. Ол эрээри салҕыытын оттон бэйэҕит толкуйдуоххут, салҕыытын бэйэҕит ырытыаххыт, санаа атастаһыахпыт ити WhatsApp группабытыгар даҕаны. Ол курдук, 1900 сылтан саҕалаан кыайыылаахтар көлүөнэлэрэ диэн. Бу 1900 сыллаахта кыайыылаахтар көлүөнэлэрэ диэн көлүөнэ уопсайынан тугунан сүүрбэлии сыл разницанан онтон саҥата суохтар көлүөнэлэрэ диэн кэлэр. Ол кэнниттэн бу бэби бумердар диэн элбэх оҕолоохтор кыайыы кэнниттэн сэрии кэннинээҕи сайдыы кэмнэрин оҕолоро ордук чуолаан ити эмискэ итиннэ олох индустриализация сайдар туох араас техника сайдар, мал-сал сайдар итиннэ наһаа дефицит кэмин кэмнэр олох ньүөл кэмнэр саҕаланаллар. Онтон дьэ перестройка кэмнэрэ. Бу элбэх тугу ааспыт дьоннор. Эмискэ сэбиэскэй былаас охтон даҕаны бу туох баар идеаллар сууллар кэмнэринээҕи ыччат кэлэр 1964 сыллаахтан төрөөбүттэр, 85-кэ дылы төрөөбүттэр. Эдэр саастара ровно ити уларыйыы кэмигэр онно түбэһэллэр. Үксүбүт билигин манна ити сааспытынан көрдөхпүтүнэ биһиги ити көлүөнэлэр олоробут. Бу ровно Дария суруйарын курдук X көлүөнэ, ол аата биллибэт көлүөнэ диэн сөп. Аха, онтон дьэ бу 85 сыллаахтан, 85 сыллаахтан миллениумнар ол аата туох уларыйар кэмнэрэ. Ровно үйэ атастаһар үйэ уларыйыытын кэмнэрин ыччаттара кэлэллэр уонна дьэ билиҥҥи оҕолорбут оскуолаҕа үөрэнэ сылдьааччылар ол олор кэмнэрэ кэлэллэр 2004 сыллаахтан билиҥҥээҥҥэ да төрүөхтэр. Бу босхо билиилэрбин-көрүүлэрбин, вебинардарбын бэйэн олоххор сааһыланаргар сүбэ-ама оҥостоҥҥун илдьэ сылдьар көрөөччүм саха киһитэ. Мин эйиэхэ этиилээх таҕыстым. Салҕыы бу маннык босхо билиилэрбин тарҕатарбар биллэн турар сүрдээх элбэх эмиэ сэниэ, энергия, үп-харчы ирдэнэр. Дьоммун хамнастыырбар, араас техниканы ыларбар, ол техниканы өссө бу сыһыарыылары туттарбар, ол онно эмиэ үп-харчы көрүллэр. Ол иһин салҕыы эн маннык босхонон туһаныаххын баҕарар буоллаххына, эн көмөн наада диэммин эйигиттэн көрдьөһө таҕыстым. Бастатан туран бу описаниеҕа донат диэни киллэрдим. Ол аата эн бэйэн көрөҥҥүн, төһө суумманы билигин миэхэ спонсордыаххын сөбүй диэн. Ким төһө суумманы ыыппыт киһиэхэ суумматыттан көрбөккөбүн эрэ. Бу салҕыы вебинар толору запиһын эйиэхэ ыытабын. Иккиһинэн, мин онлайн босхо онлайн сабыылаах кулууппар киирэҥҥин, күннүүн бииргэ диэн. Ол кулуупка киирэргэ биир ирдэбил бар. Хайа баҕарар мин үөрэхтэрбин, дьарыктарбын ылаҥҥын. Ссылка, сайт ссылката эмиэ описаниеҕа баар. Бу кулуупка киирии букатынныы. Уонна онно баар сабыылаах информацияны бу билиим-көрүүм толорутун букатынныы хаһан баҕарар көрө сылдьаргар эн туһанаҕын. Үсүһүнэн, вебинардарга аһаҕас бу быһа эфирдарбар онно кыттаҥҥын. Аһаҕас эфир кэмигэр, быһа эфир кэмигэр бу билии-көрүү толору барыта запистанар, уһуллар. Ол кэмҥэ бииргэ буолаҥҥын. Мантан ыла табыгастаах буоллун диэммин вебинардар киэһэ 8 чаастан саҕаланаллар. Бэйэн дьыалаларгын, үлэҕин барытын түмүктээн бараҥҥын, онтон киэһэ олороҥҥун болҕомто уураргар. Салҕыы уонна өссө ынколаахтарга билигин тахсабын. Эйиэхэ ынколаах буоллаххына, билигин бу граннары игин ылбыт опыттаах буоллаххына, бука диэн миигин кытары сибээстэс. Биһиги бу үөрэх көмөтүнэн, бу дьарык көмөтүнэн граннарга кыттаммыт сүрдээх элбэх сахабыт киһитигэр туһалыахпыт диэн. Бу уйулҕа ньымаларын үгүс киһи туһанан, туттан, олоҕун сааһылаан иллээх олоххо кэлэригэр, сыһыаны дьиэ кэргэн иһигэр тупсарарыгар, төрөппүттэр оҕолорун кытары бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөрүгэр, оҕо төрөппүтүгэр хомойо сылдьыбат гына. Хомойуу диэн сүрдээх улахан алдьатыылаах чувство. Үгүс киһи олоҕо бу аҥардас хомойууттан эрэ. Хомойуох иһин түөрэ эргийбитэ. Эн тугу эрэ сыһыана алҕаһы оҥорбут дьоҥҥо бу буруйданыыларын уһуларга онно көмө буолар бу үөрэххэ, граҥҥа кыттарга. Эн билиин-көрүүн, эн сатабылын олус наада. Ол иһин ынколаах буоллаххына миэхэ сибээскэ таҕыс диэммин. Көмөлөһөөччүм нүөмэрэ аллараа эмиэ описаниеҕа баар. Өссө мин билигин этиэхпин баҕарабын урбаанньыттарга, предпринимателлэргэ. Үгүс киһиэхэ бу балыктыыр күөгүлэрин, удочкаларын биэрэбит. Олоҕу олорорго сатабылларын арыйабыт. Ол оннукка көмө буол диэн. Эрэл үөрэххэ киирэллэригэр эн Бу дьон оннугар үөрэхтэрин төлөөн биэрдин. Үгүс киһи үөрэниэн, дьарыктаныан олус баҕарар. Ол эрээри үп-харчы өттүнэн сатаан уйуммат буолан, бу босхо билиилэри истэр. Ис дьиҥэр сүрүн билиитэ бу эрэл дьарыкпар баар. Эрэлгэ туох баар мин ньымалары биэрэбин. Киһи бэйэтин уйулҕатын сааһылаан олоҕор сатабылын хайдах үрдэтэрин, муна-тэнэ сылдьар киһи бэйэтин суолун булунарын, араас дьаллыктардаах киһи арыгылыыр, табахтыыр, свайптыыр, бу оонньууларга, азартнай оонньууларга игин кыттар буоллаҕына, ол онтон тахсарыгар суолу көрдөрөн биэрэбин. Онтон тахсар, ол онтон босхолонор, ити тутулуктартан тахсар суол баар диэммин. Сатаан кырбыыр, кинини атаҕастыыр, эриттэн сатаан барбакка олорор дьахталларга эмиэ көмөлөһөр. Бэйэҕэ эрэллээх буолан, хайдах бу арыгыттан, арыгылыыр киһиттэн босхолонору. Эбэтэр оннук киһиэхэ хайдах көмө буолары. Хроническай ыарыылаахтарга наһаа элбэхтэ ыарыыга киирэр, онкология буоллун, сүһүөх ыарыылара буоллун, ис-үөс ыарыылара, ити инсульт, инфаркт итилэртэн киһи эмиэ босхолонор. Куртах, ноор ыарыыларыттан. Бу ол ону кэпсиир үөрэх. Ол иһин эн предприниматель буоллаххына, ону таһынан бу үбү-харчыны хайдах үксэтэр туһунан эмиэ билиилэри биэрэн, эйиэхэ инникитин бу дьоннор үгүс махталлаах буоланнар эйигиттэн бараннар табааргын ылыахтара, өҥөҕүнэн туһаныахтара. Ону таһынан биллэн турар эн дьоҥҥо туһалаах буолан, бииргэ дьоҥҥо туһалаах буоламмыт. Мин инструменнарын биэрэбин, эн миэхэ сэниэ киллэрэҕин. Үбүнэн-харчынан. Уонна дьоҥҥо туһалаах буоламмыт Сахабыт сирин тупсарарга, сахабыт дьонун олоҕун сааһылаан биэрэргэ бииргэ сөбүлэҥинэн үлэлиэххэ диэммин. Онно ыҥырабын. Оттон онно кармаҕар плюс буолар. Ону таһынан өссө биир өссө вариант бу эрэл үөрэхпэр киирэҥҥит дьарыктанаҥҥыт. Бэйэҕит олоххутун сааһылааҥҥыт. Ханнык туох уроктары биэрэбиний, ханнык туох ньымаларга үөрэтэбиний, ол ону барытын киирэҥҥин салҕыы иһит. Ханнык тарифтар баалларый, бу тарифтарга мин тугу биэрэбиний? Ханнык ньымалары биэрэбиний? Ханнык билиилэри биэрэбиний? Ханнык дьарыктарга үөрэтэбиний? Уонна олор көмөлөрүнэн эн олоххун сааһылыыр, бэйэҕин тупсарар. Сыыһаны алҕаһы оҥорбут буоллаххына, ол буруйданыыгын аны сүгэ сылдьыбаккаҕын онтон босхолонорго. Кутталгыттан тахсарга. Аны куттана сылдьыбаккаҕын, кутталы намтатан, Кутталы харыстаныыга кубулутаҥҥын, олоххун салҕыы, бэйэҕин харыстанан, бэйэҕин таптаан олорорго. Кыбыстыыттан тахсан. Эрэлгин үрдэтэҥҥин, кыбыстыыны кыайаҥҥын. Уонна дьиҥ бэйэн санааларгар, бэйэн сатабылгар, үөһэ айыылартан бэриллибит кыаххын, ис кыаххын таһаараҥҥын, муна-тэнэ сылдьыбаккаҕын, тугунан дьарыктанаҥҥын олоххун тупсарыаххын сөбүн, ол ону арыйарга эйигин бу эрэл үөрэххэ ыҥырабын. Салҕыы ханнык тарифтар баалларын көр. Бастатан туран, ханнык хааччахтар эйиэхэ баалларын билэргэ, ааспыт көлүөнэ хааччахтара ханныктар эйиэхэ хаалан хаалбыттарын ону билэргэр уонна ол отукан эн олоххор ханнык туох сабыдыалы оҥоро сылдьарын билэргэр киһи олоҕор оонньуур оруоллара атаҕастанааччы, быыһааччы, соҥнооччу диэн туохтарый диэн. Тоҕо киһи атаҕастанарый диэн. Тоҕо ити атаҕастаныы буоллаҕына түҥ былыргыттан өбүгэ эрдэхтэн кэлбитэ. Биһиги үөрэҕэ билиитэ суох эрдэхпит диэнтэн онтон кэлбитэ. Бэйэни намтата санааһын, сэнэнии. Ол иһин бу хааччахтары киирэҥҥит истиҥ, билиҥ, бэйэҕититтэн босхолонорго. Манна дьиэҕэ сорудахтары биэрэбин, хайдах гынан бэйэни ылынарга, хамсаныы сорудаҕы, киинэни ырытарга, толкуйдуурга. Ырыта үөрэниэххэйин, толкуйдуу үөрэниэххэйин. Дьэ ол кэнниттэн эрэл киирии диэҥҥэ бу саамай чэпчэки тариф. Бүгүн Эфири бүтэһигэр дылы олорон истибит дьоҥҥо өссө эбии аптаах тыл биэрэҕим кодовое слово 10% өссө чэпчэтиини ол аата 5% чэпчэтии оннугар өссө эн 60% чэпчэтиилээх киирэҕин. Онно өссө биир улахан эмэ чэпчэтии ханнык баарын бүтэһигэр дылы истибиттэргэ этиэҕим. Билигин эн сонно тута бүгүн манна киирдэххинэ бүгүҥҥү күнтэн сонно тута үөрэммитинэн бараҕын. Бүүс бүтүннүү барыта сааһыланан турар. Бастатан туран, уйулҕа үөрэҕэ диэн тугуй диэҥтэн саҕалаа. Онтон баҕа санааны куйаарга хайдах таба ыытабытый диэн. Сөп. Холобура, доруобай буолуохпун баҕарабын. Ити кыһалҕалар баар буолан, ити хааччахтар баар буолан эн кыһалҕалаахтык олороҕун. Доруобуйаҕар, үпкэр-харчыгар, сыһыаҥҥар, бэйэҕин билбэккин, муна-тэнэ сылдьарын итинтэн сылдьар. Ол иһин бу үөрэх барытыгар туһалыыр, доруобуйаны тупсарарга, үбү-харчыны үксэтэргэ, дьиэ кэргэн иһигэр, аймах иһигэр оҕоҕун кытары, кэргэҥҥин кытары, ойоххун кытары сыһыаҥҥын тупсараргар. Ону таһынан бэйэҕин билэргэр, бэйэм күүстээх өрүттэрим тугуй, тугунан мин бэйэбин ииттинэр кыахтаахпыный, тугунан үппүн-харчыбын оҥостор кыахтаахпыный диэн. Бу государство барытын дьаһайан олорбутугар онно сигэнэн буолбакка, эппиэтинэһи бэйэҕэ ылынан, атын киһиэхэ эппиэтинэһи сүктэрэ сатааһын буолбатах. Хайа эрэ бу дьахтар миэхэ вебинарга угаайы укта хаччыга ыҥырда диэн эппиэтинэһи буруйдаан буолбакка, буруйдааһын диэн наар эппиэтинэс туһунан. Мин сатаан төлөһөр хаччым суох диэн эппиэтинэһи бэйэҕэ ылбакка, сыана ыарахан диэн эппиэтинэһи миэхэ сүктэрий. Төһөлөөх бу маны суруйарга, үлэлииргэ, маны барытын таһаарарга төһөлөөх үлэ барбытын, төһөлөөх бу кэннигэр хас киһи үлэлии турарын билбэккэ, хас киһи мантан хамнастана сылдьарын, хас киһиэхэ үлэ миэстэтин таһаарарбыт, төһөлөөх налог төлөнөрүн, төһөлөөх элбэх үлэ хамсаныы барарын билбэккэ эрэ ити эппиэтинэс туһунан. Дьиҥинэ бу эппиэтинэс туох диэний? Мин төлөһөр хаччым суох диэн. Сөп. Күн Түгэй маладьыас Саха сириттэн бастакы сахалыы санаалаах, сахалыы саҥалаах коуч, модератор киэн туттабын. Махтал, Оксана. Эрэлгэ киирэн үөрэммитим, хараҕым элбэххэ арылла турар вебинардары истиҥ, сэргээн, аһара элбэҕи толкуйдарар, махтал, таптал үтүө сырдыгын баҕаран билиитин биэрэр Күн Боотуровнаҕа ылынабын. Тус эрэлгэ үөрэнэн олус элбэҕи биллим, көрдүм, дьаарыстанным, сааһыланным. Күн Түгэйкэ махталым муҥура суох, салгыы үүнэ-сайда турун, махтал. Аһа, төрөөбүт тылынан сахалыы толкуйдаах, киэҥ хабааннаах үөрэхтэри ыытар таһымнаах баар-суох уйулҕаһаппытыгар махтанабын, салгыы санаам хоту сайдан иһэргэр баҕарабын. Ылынабын кыргыттар. Аһа. Барыгытыгар махтал бу миигин талаҥҥыт үөрэнэҥҥит, бэйэҕит олоххутун сааһыламмыккытыгар, туһанаргытыгар, онно дьоҥҥутун кытары кырдьык даҕаны сыһыаҥҥытын, хас биирдиигитин буһуруйа дьон олоро дьоҥҥутун билэбин. Аһа. Сөп. Ханнык уроктар баалларый дэҥҥэ дии, киһи оҥоһуутун тирэхтэрэ таптал диэн тугуй? Тапталы билбэтэх көлүөнэ таптал диэни билбэт. Тапталы буоллаҕына били дьалым курдук, секс курдук өйдөөһүн кими эрэ ол баҕарбытын, кимиэхэ эрэ этэргэ дылы ууһуур органа турбутун дуу, көҕүйбүтүн дуу, ол отакатын таптал курдук өйдүү сылдьар. Таптал диэн атын. Сөп. Олох туһунан өйдөбүллэр көрдүгүт дьэ хас көлүөнэ олоххо тус туһунан сыһыаннааҕын. Сэниэ туһунан өйдөбүл. Үгүс киһи сэниэ туһунан өйдөөбөт. Бу сүр диэн сэниэ буоларын. Киһи сүрэ киһиэхэ сүр киллэрэр сэниэни. Салгыы эрэл ситимнэрэ диэн тугуй диэн. Эрэл диэн эмиэ сыыһа өйдүү сылдьар киһи элбэх. Эрэл диэн киһи бэйэтигэр увереннай буолар. Эрэл диэни буллаҕына үгүс киһи надежда курдук өйдөөһүн бар. Дии вера, надежда, любовь. Бытта. Дии итэҕэлин биэрэн Надежда диэн буолбакка эрэ киһи эрэллээх буолар киһитин бэйэтигэр эрэнии, эппиэтинэһи бэйэҕэ ылыныы, бэйэ олоҕун бэйэ илиитигэр ылыы, бэйэ олоҕун быһаарыныы. Атын киһиэхэ сүөлүргэн, атын киһиэхэ сүктэрэн буолбакка. Айсен Николаев мин олохпун тупсар диэн буолбакка. Кини сүрдээҕин улаханнык үлэлиир, сүүрэр-көтөр, хамсанар киһи. Үгүһэ холбут киһи. Биһиэхэ Саха сиригэр. Дии төһөлөөх оскуолалар, дьыссааттар тутулуннулар. Батта. Биир киһи сэниэтигэр улахан хамсаныылар. Киһи олоҕор оонньуур оруолларын туһунан, ити төрөппүттэн кэлбит бобуу-хаайыы туһунан, киһи сыанабылын самнарар уонна күүркэтэр күүстэр тустарынан, ийэ куту оһоруу туһунан, киһи дууһатын хайдах оһороруй, тахсыбыт сыыһалары алҕастары хайдах гынан хайыырый, аһарынарый уонна бу саҥарар дьонтон, итэҕэйбэт дьонтон киһи бэйэтин хайдах көмүскэнэрий, хайдах харыстанарый, хайдах холобура миигиттэн үгүс киһи бэҕэһээ эмиэ манна кэлэ сылдьар сахалар ыйыталлар хайдах бачча элбэҕи уйаҕыный, сүгэҕиний уонна үөрэ-көтө сылдьаҕыный диэн. Харыстанары билэр буолан, көмүскэнэри билэр буолан, күрүөлэнэри сатыыр буолан. Ол ону онно мин эһиэхэ үөрэтэбин. Хайдах гынары. Кимиэхэ оннук нааданый? Харыстанар, көмүскэнэр, күрүөлэнэр. Хайдах сэниэни харыстыыры, хайдах сэниэни толорунары. Оннугу баҕалаахтар плюста туруорун. Аха. Үтүө күн буолуохтун айыы дьоно ыйытык ийэ оҕо курдук, онтон оҕо ийэ буолар, көлүөнэ көлүөнэ өйдөспөт буолар түгэнигэр хайдах буолар, характер эмиэ улахан оруолу ылар. Итини барытын эрэлгэ киирэн дьэ, сатыаҕын, билиэҕин, хайдах гынан көмөлөһөрү. Сөп, хайдах гынан сэниэлээх киһи көмөлөһөр, сэниэтэ суох киһи атаан көмөлөспөт. Олох уунан таалан нэһиилэ сылдьар, утуйа сылдьар, ыалдьа сылдьар киһи хантан көмөлөһүөҕэй? Бэйэҕит бастаан сэниэ оҥостон бараҥҥын онтон көмөлөһөҕүт. Ол иһин сэниэ туһунан бу үөрэх хайдах сэниэлээх буолар туһунан. Онно ол кэнтэн дьэ сааһыланан баран хайдах атын киһиэхэ көмөлөһөр туһунан. Аны манна энергия уларыйар, вибрация уларыйар. Вибрация диэни үгүскүт билэргэ иннибитчи киһи энергиятын туһунан. Ол вибрация уларыйда даҕаны эн аттыгар баар дьоннор эмиэ биллибэтинэн тэҥҥэ уларыйан бараллар. Эйгэҕэ биир киһи улааттаҕына, оҕо туругуттан таҕыстаҕына эйгэ барыта уларыйар, эйгэ барыта тэҥинэн. Сөп. Ол иһин дьахтар билигин уларыйар кэмэ диэн. Үгүстэр били ыйыталлар, тоҕо уйулҕа үөрэҕэр эр дьоннор кэлбэттэрий, тоҕо дьахталлар эрэ сылдьалларый диэн. Ити ыйытыыга эппиэттээтим ини дии. Салҕыы эмоцияттан кэлэр ыарыылар тустарынан психосоматика туһунан кэпсиибин, быһаарабын, үөрэтэбин. Бу барыта онно дьиэтээҕи сорудахтардаах, хамсаныы сорудахтардаах, инник гын, маннык гын диэн. Киһи өйүнэн билбитэ, истибитэ уонна хамсаммыта тус-туһунан билиилэр. Эн бэйэҥ хамсана иликкинэ, эн бэйэҥ билиин буола илик. Этин аһыйа илигинэ диэбит курдук да. Оттон мин аһыппаппын эккитин, куттаныман, туох даҕаны онно тоһоҕоҕо туруу гин диэн суох. Мин киһини сымнаҕастык, харыстаан уларытабын. Ол иһин үөрэх үс ый устата. Эмискэ тоҕо түһэн буолбатах, үгүс киһи ыксыыр тиэтэйэр. Ыксаамыахха наада. Күнү-дьылы аттаран сөпкө туттуохха наада. Сөп, тыл күүһэ кэми кээмэйи таба туттуу, олоҕум тирэҕэ бэйэбэр эрэлим, киһи сайдар суола, киһи иһигэр баар сэттэ иһирэйэ. Ону таһынан билигин киирээччилэргэ ити ааспыттары эмэ көрөммүн, бэйэбин уларытабын, ханна туох киһи тупсарын сөптөөҕүй диэммин. Ол иһин бу билигин эрэл ахсыска киирээччилэргэ олунньу 4 күнүттэн саҕаланыаҕа. Хас биирдиигитигэр күнү-дьылы аттарыыны бэлэх быһыытынан бастакы уроктартан бу мантан саҕалыаххыт. Тоҕо тоҕо диэн үгүс киһи сатаан күнү-дьылы аттарыыны сатаабат. Сатаан күнү-дьылы аттарбат буоллаххына минуста туруор эрэ. Саастаах киһи эрэлгэ киириэн сөп дуо? Киһи киһи тыыннааҕын тухары сайдар үүнэр. Саастаах диэн бэйэҕин хас саастааххыный Тамара? Вот. Күнү-дьылы сатаан аттарыы суох. Тоҕо-тоҕо диэн итиппитин курдук көлүөнэ киинэ. Оҕо оҕону ииппит киһитэ хайдах күнү-дьылы аттара үөрэниэҕэй батта. Аха, ол иһин билигин киирбиттэргэ, билигин киирбиттэргэ күнү-дьылы аттарыыны сонно тута бу кэлэр нэдиэлэттэн арыйаммыт сонно саҥа күнү, саҥа сылы, кэлэр сылы, күнү-дьылы аттаран, сөпкө аттаран бэйэҕэ олоҕу бэлэхтэнэргэ кимиэхэ эрэ хаалбыт күннэрин, кимиэхэ эрэ бэйэҕит өссө оҕолоргутугар үөрэтиэххит күнү-дьылы хайдах аттарар туһунан. Мм. Сөп. 73-пэр сылдьабын. Бу билигин гаджетынан туттаҥҥын киирэн олорон истэр, өйдүүр буоллаххына үчүгэй, бассар. Мин туох даҕаны итиннэ 100 километры сүүрүн, ол тоһоҕо үрдүгэр туран шпагат олорон дуугун диэн сорудахтар суохтар. Барыта уйулҕа, киһи уйулҕатын кытары медитациялар, турукка киириилэр, киһи бэйэтин ыраастанарын, киһи бэйэтин күрүөлэнэрин туһунан. Уонна мин санаабар бу Тамара сүрдээх эмиэ элбэҕи бэйэм даҕаны олоҕунан, хамсаныытынан билбит буолуохтааххын, инньэ гынан сааһыланаргар уонна саамай сүрүнэ оҕолоргор тириэрдэргэр. Хас сиэннээххиний, хас оҕолооххунуй, оҕолоргор бу билиини тириэрдэргэр. Ийэ тириэрдэр ордук. Ийэ тириэрдэр. Оччоҕуна ийэ ытыктабыла даҕаны үрдүүр, оҕо ийэтигэр ытыктыыр буолар. Сөп, салҕыы эрэл толору сыаната диэн. Эрэл толору олунньу түөрт күнүттэн саҕаланар уратыта диэн тугуй диэн. Бүүс бүтүннүү ити барыта баарын кытары манна көмөлөһөөччүлэрбэр баһаалыстатаххын ким билигин эрэлгэ киирэн баҕалаах телефонун нүөмэрин суруй онно эрэл диэн суруй. Сөп. Көмөлөһөөччүлэрим эһиэхэ таххан маны барытын чугастан ыытыахтара, ааҕыаххыт, быһаарыахтара. Бу 14 үөрэҕи кытары, 14 дьиэҕэ сорудаҕы кытары манна бааллар тоҕус санааны сааһылыыр ньымалар, дьон саҥатыттан кутталтан харыстаныы ньымалара түөрт устуука баар, санааны сааһылыыр түргэн ньымалар, киһи барыта холобура медитация 30 мүнүүтэлээх, игин буоллаҕына киһи 30 мүнүүтэни быһа медитациялыан баҕарбат, ким эрэ биир чааһы быһа медитацияны уһун диэҕэ. Онтон бу түргэннэр бааллар, үстүү мүнүүтэлээхтэр бааллар. Үстүү, биэстүү мүнүүтэлээх түргэнник киһи сонно тута сааһылана охсоругар. Ол ньымалары билэргэ. Сөп, уонна турукка киириилэр, сэттэ турукка киирии баар толоруга. Үөрэх үс ый устата бүгүн биир суукка иһигэр биэс бырыһын чэпчэтиилээх 35 тыһыынчаҕа киирэҕин. Бу Удамыр сыанаҕа киирэн манна үчүгэйэ диэн уонна миигин кытары кэпсэтэр чаттар, ватсабынан кэпсэтэбит чаттар, среда аайы ыйытыыларга хоруйдуубун. Ону таһынан викторина баар, четверг аайы бириистээх викторина. Бу саамай сөбүлүүллэрэ бу сылдьар. Ханнык уруогу билбиккэ, ол онно викторина ыытабын, нэдиэлэҕэ биир уруок, ол уруокка викторина онно викторинаҕа кыайыылаах киһи тус консультациянан наҕараадаланар, бириистэнэр. Сөп. Салҕыы. Дьэ, хайысхалаах кэлэр. Хайысхалаах буоллаҕына уһуна үс ый, уратыта диэн манна үөрэҕэ элбэх, уруога элбэх. Ханнык уруоктар эбии киирэллэр диэн. Манна киирэллэр уруоктар бэйэни киһи хайдах билэрий, киһи бэйэтин арынан күүһүн, айыылартан айдарыытын билэн, тугу туһанан үбүн-харчытын элбэтэрий диэн. Онно ол сатабылын хайдах туһанарый диэн. Сөп ол уруок. Салҕыы манна баар киһи сэниэтин хантан ыларый диэн. Дьэ, сэниэни арыйарга. Ону таһынан эр киһи дьахтар икки ардыгар сыһыан туһунан. Бу ааспыкка манна билигин үөрэнэ сылдьааччылар алта уонуттан ааспыт үөрэнээччим инньэ диэн суруйар. Баччааҥҥа дылы билбэт эбиппин диэн. Кэргэммин билбэт эбиппин диэн. Ол иһин наһаа даҕаны этиһэр эбиппит, ол иһин наһаа даҕаны кыыһырсар эбиппит диэн. Эр киһи дьахтар уйулҕалара тус-туһунан. Ол иһин арахсыы наһаа элбэх. Бэйэ-бэйэни өйдөспөт буолуу. Дьигинэ итини өйдөөтөххө киһи иллээхтик олорор. Сөп. Ааһа, махтал Сардаана. Ааһа, Тамара махтал. Күнү дьылы аттары ханнык эрэлгэ баарый? Барытыгар. Барытыгар биэрэбин. Күнү-дьылы аттарыыны бүүс-бүтүннүү барытыгар биэрэбин. Ити киирииттэн ураты уонна босхо билсииттэн ураты. Сөп. Аны туран киириигэ киирэн бараҥҥын билигин саҕалааҥҥын сир өтө туруоххун сөп. Билигин бүөһүн бырыһын чэпчэтиилээх киириигэ киирэҕин, өссө эбии билигин промокодтаах киирэҕин, 60 бырыһын чэпчэтиилээх киирэҕин уонна олунньу ыйга ол бүөһүн бырыһыҥҥын разницатын эрэ төлөөҥҥүн көһөн биэриэххин сөп. Холобура, бу хайысхалаахха 76 тыһыынчалаахха эн 13 тыһыынчаҕа билигин киирэн бараҥҥын кэлин разницатын төлөөҥҥүн көһүөххүн сөп уонна манна барытыгар өссө банк банк нөҥүө өлүүлээн төлөөһүннэр эмиэ бааллар. Аны ким сатаан банк нөҥүө били куһаҕан кредитнэй историялаахтар игин ити кредиккэ наһаа киирэн хаалбыттар. Биһи көлүөнэ ити кредиккэ киирэр. Ыксаллаах көлүөнэ. Барытын сибилигин ыла охсоору сибилигин материальнай өттүгэр охтубут көлүөнэ. Ол иһин бэйэм көлүөнэбэр туһалаарыбын иэс киллэрэбин, бэйэм иэс киллэрэбин. Сөп ким хатаан кредитнэй историята мөлтөх дьоннору. Аха. Сааһыланнаххына онтон кредиккин холкутук төлүөҕүн. Сэниэлэннэххинэ. Сэниэ сэниэҕэ кэлэр. Харчы диэн сэниэ. Сэниэн аҕыйах буолан кредиккэ киирэҕин. Уонна ити оҕолоргор миллионумнарга барытын ылан биэрээригин кинилэр олохторун былдьаһа сылдьаҕын. Төрөппүт бэйэтэ дьиэни ылан биэрэр, хайаан биэрэр буолла бу киһи бэйэтэ олоҕу билбэтэх, бэйэтэ итини билбэтэх буоллаҕына кини олоххо астыммыта ол иһин сэниэтэ суох. Онтон оҕон бэйэтэ итини барытын сатаатаҕына мин кыайдым диэн, мин бэйэм дьиэлэнним диэн ийэтигэр киһиргиэҕэ. Ону Быһа түһэн бэйэн оҥоро сылдьаҕын. Онно тоҕо оҕом телевизор иннигэр сытар, тоҕо арыгыһыт дии соһуйаҕын. Сэниэтин бэйэн былдьаан баранна. Сир өссө ханнык хайысхалаахха баарый? Манна өссө баар киһи эмоциялара бу ыарыыга. Тоҕо киһи рак буоларый диэн? Тоҕо киһи онкологиянан ыалдьарый диэн? Уонна хайдах итини тохтоторуй, хайдах киһи ыалдьан бүтэрий диэн? Хроническай ыарыылартан хайдах киһи босхолоноруй диэн? Олох элбэх хроническай ыарыылаах этим. Босхоломмутум. Билигин ону таһынан миэхэ бу манна дьарыктаммыт дьоннор эмиэ босхолононнор, ыарыыларыттан тахсаннар, ноор ыарыылаахтар, куртах ыарыылаахтар. Киһи босхолонор. Сөп, ону таһынан туох баарый манна сыһыан туһунан эттим, оҕо иитиитин туһунан оҕо иитиитигэр ханнык алҕастары киһи оҥороруй уонна оҕону киһи хайдах гынан бэйэтигэр эрэллээх, эппиэтинэстээх гына иитэбитий, алҕастары оҥорбот гына. Ону таһынан өссө манна баар ыпсарыылаах кэпсэтии. Хайдах киһи бэйэтин санаатын атын киһиэхэ ылыннарардык саҥарарый? Үгүс киһи тиийэн олох прямойунан кэпсэтэ сатыыр. Уонна дьэ өһүргэнэр, кыыһырар, миэхэ итини гымматылар, маны гымматылар диэн. Оҕо туругар эн бэйэн баҕарар буоллаххына, эн баҕаҕын хайаан да атын киһи эмиэ баҕарар буолбатах ээ. Эн ол киһини кытары ыпсарыылаахтык кэпсэттэххинэ биирдэ эрэ табыллар. Хайдах оннук ыпсарыылаахтык кэпсэтэн мин бу Таатта Дэбдиргэ кыыһа 800 киһилээх нэһилиэнньэлээх кыыс туохха дылы таҕыстым диэн. Улахан бу сололоохтору кытары үлэлээтим. Улахан тэрилтэлэргэ российскай уровеннаах Сургутнефтегаз буоллун, инник тэрилтэлэргэ хайдах сакаастар оҥордум диэн. Кинилэри кытары үлэлэстим диэн. Ол туһунан сөп уонна хайдах гынан киһи кими эрэ кытары этиспит, кыыһырсыбыт буоллаҕына итинтэн хайдах тахсарый диэн. Ону таһынан оттон манипуляциялыыр дьоннор бааллар. Эйигинэн оонньуу оҥостор, эйигин соруйан эйигиттэн сэниэ былдьаһар дьоннор эмиэ бааллар. Уонна төттөрүтүн эйигин кыайа сатыыр, самнара сатыыр дьоннор эмиэ бааллар. Бу дьону кытары хайдах кэпсэтэҕиний диэн. Нууччалыы эттэххэ ити токсичные люди диэн, абьюзеры, токсичные люди, манипуляторы диэн. Олору кытары хайдах кэпсэтэҕин диэн, улахан киһи хайдах кинилэри кытары кэпсэтэн бэйэтин харыстанарын, сэниэтин уйулҕатын ыһан кэбиспэтин диэн. Итини эмиэ барытын бу хайысхалаахха үөрэтэбин сөп. Салҕыы. Уонна ону таһынан манна баар бэйэни билинэ эттим дии. А, харчы, харчы туһунан. Киһи хайдах харчыны уйарый уонна бэйэтигэр тардарый, хайдах иэстэн-күүстэн тахсарый? Ити суоллары барытын ааспыт буоламмын бүүс-бүтүннүү барытын ууран, кэпсээн, быһааран биэрэбин. Сөп, онно ону тэҥинэн өссө дьарыктанаҕыт. Аха. Маны таһынан эрэл тустар бааллар. Бу барыта хайысхалаах диэн курдук баар. Ону таһынан манна үс ыйтан эбии 6 ый устата бу үөрэҕи дьарыгы бүүс-бүтүннүү барытын туһанарга. 6 ый ол аата уопсайа эн 9 ый устата туһанаҕын. 9 ый устата туһанаҕын. Туох баар медитациялары эбиитин манна сэттэ медитация буолбакка эрэ 11 медитация барыта киирэ сылдьар. Бүүс-бүтүннүү барыта киирэ сылдьар. Ону таһынан өссө түөрт тус үлэ киирэр. Бу Анна миигин кытары түөрт тус үлэни ааһан, манна кыргыттар эмиэ суруйбуттара, кинилэр эмиэ Сөп. Эрэл билсиигэ ыарыыттан босхолонуу баар дуо? Суох. Онно суох. Эрэл киириигэ баар дуо? Эрэл киириигэ психосоматика туһунан кэпсиибин. Ол эрээри олох босхолоноро суох. Онно психосоматика туһунан өйдөөҥҥүн уже чэпчиэҕин. Сөп. Ким бастакытын билсэр дьоннор бу киирииттэн саҕалыаххытын сөп. Улахханы буолбакка эрэ. Тус үчүгэйэ диэн тугуй? Мин тус оттон бэйэҕин кытары маннык үлэлэһэбин, олорон эрэммин бэйэҕин ыраастыыбын. Уларыйыы түргэнник барар, тус кыһалҕаны түргэнник быһаарабыт, кэпсэтиилээх, санаа атастаһыылаах, ыйытардаах уонна күрэххэ кыттыылаах. Манна маннык баар, билигин үөрэнэ сылдьарга туска киирбит киһи тус күрэххэ кыттан өссө эбии икки консультацияны сүүйбүтэ. Уопсайа кини алта тус үлэлээх. Сөп. Быдан түргэнник олох сааһыланыы, арыллыы олох олус түргэнник барар. Салгыы дьэ ол кэнниттэн VIP тариф кэлэр. Бу саамай үрдүк сыаналаах, билигин 50% чэпчэтиилээх 304 тыһыынча. Бу уратыта диэн үс ый үөрэнэн дьарыктанан баран, тоҕус ый устата, ол аата уопсайа биир сыл устата бүүс бүтүннүү барытын туттаҕын. Манна эппэтим туска мин 14 эрэ киһини ылабын сөп. Туска 14 эрэ киһини ылабын. Элбэх киһини ылбаппын, элбэх киһини сатаан хайыыр кыаҕым суох, болҕомто уурар кыаҕым суох элбэх киһиэхэ. Ол иһин хааччахтаах. Эрэл випка буоллаҕына икки эрэ киһини ылабын. Эрэл випка икки эрэ киһини ылабын. Икки киһини мин бу биир сыл устата бараҕын. Манна уопсайа аҕыс тус үлэ киирэр. Элбэҕи билэргэ, тус кыһалҕаны түргэнник быһаарарга кэпсэтиилээх, санаа атастаһыылаах. Өссө сайын тиийдэхпинэ, табыллар буоллаҕына сайын маннык илэ даҕаны олорон кэпсэтиэхпит. Уонна тугуй диэн манна. Чэ барытын ити эттим, туох баар барыта баар манна. Аамай улахан. Сөп, Виба буоллаҕына, ону таһынан ити икки киһини ыларбар уонна эмиэ манна көрөн ылабын. Бу бэйэм баҕа санаам диэн манна мин психологтары ылыахпын баҕарабын. Тоҕо-тоҕо диэн салгыы миигин кытары үлэлэһэр гына. Мин эйиэхэ бэйэм ньымаларбын, бэйэм билиибин, дьарыкпын барытын курируйдааммын, биэрэммин, өссө миигин кытары манна үлэлэһэн элбэх киһиэхэ туһалаах буолар гына биир соҕотох бэйэм хас киһиэхэ тус олохпунуй дии. Онтон эбии хаччыланыаххын, билиэххин баҕарар буоллаххына, бу VIP тарифы ааһаҥҥын уонна ол кэнниттэн үлэҕэ киирэҥҥин миигин кытары үлэлэһэн бэйэҕэр тугу хаччылаһар, дьоҥҥо туһалаах буолар, бэйэҥ дьиэ кэргэҥҥэр туһалаах буолар, туһалаах үлэни таларгар ыҥырабын. Сөп үтүөнэн, сырдыгынан үлэлиир үлэни. Ол иһин манна саамай баҕа санаам диэн итинник психолог идэлээх буоллаххына, психолог дипломнаах буоллаххына, сахалыы саҥарар, сөп уонна олус үчүгэй өттүн дьону кытары билигин үлэлэһэ сылдьар буоллаххына, бу манна кэл диэммин ыҥырабын, күүтэбин икки киһини. Дьэ, вебинарбыт түмүгэр уонна промокодпун этэбин. Ким бүтэһигэр да олорбут дьоннорго. Олох диэн тыл. Билигин сурунан кэбис, олох диэн тыл. Бу тылынан эн өссө ити чэпчэтиилэргэ өссө чэпчэтии ылаҕын. Ол аата 5 бырыһыан буолбакка, 6 бырыһыан эбии чэпчэтии ылаҕын. Сөп, бу тылынан, бу тыл биир суукка үлэлиир. Биир суукканан бу промокод действиета бүтэр. Суруннугут? Дьэ, уонна саамай бүтэһигэр дылы олорбуттарга олох сюрприз оҥоробун. Суперприз бу эрэл ахсыска үөрэммит дьоҥҥо. Босхоҕо буолбатах. Эрэл толоруга, эрэл хайысхалаахха, эрэл туска уонна эрэл випка үөрэммит дьоҥҥо билиҥҥилэргэ буоллаҕа тустарга уонна виптарга эрэ оонньотобун эрэл сэттистэргэ онтон билигин буллаҕына мин суперприз баалига сынньалаҥы оонньотобун бүүс бүтүннүү манна бу кэлэн бачча күөххэ сайыҥҥа үөрэҕи ааспыттарга лотерея буолбатах Ким олоҕор ситиһиини ааспыттары, ситиһиини ситиспиттэри, ким төһө олоҕор уларыйыыны ааспытый, төһө билиини-көрүүнү хамсанан олоҕор туттубуту ол өттүттэн көҕүлүүр гына. Сөп. Көҕүлүүр гына аһаан Тамара ити көмөлөһөөччүлэрбэр хайыаҕын суруйуоҕун быһаарыахтара. Ол иһин Бу манна дьэ ыҥырабын. Суперпризтаах өссө буолуоҕа. Манна суперприз сыанатын ылан көрдөххө төһө буолар? 304 тыһыынча курдук буолар. VIP тариф сыаната буолар. Кэлэ-бара барытын төлөөн. Аха. Ким Балига кэлиэн баҕарар плюста туруорун. Күөххэ, муораҕа, океаҥҥа да манна муора буолбатах, манна океан. Итэҕэл олох хаамай итэҕэллээх итэҕэл баар сирэ киһи бэйэтин кытары үлэлэһэр сирэ. Аха. Дьэ, наһаа астык дии, ух ты. Аха, махтал кыргыттар. Астык вебинар кэлин алтастар олох уруһуйданан таҕыста. Аха. Дьэ, ол иһин манна Балига сынньана ыҥырабын. Эрэл ахсыска киирбит дьоҥҥо. Көргөйөммүнабын, махталгын. Уонна бу вебинар тарҕан, таҕыстаҕына эмиэ ссылкатын тарҕатаҥҥы, дьоҥҥутугар иһитиннэрэҥҥит, бэйэлэрин буруйдамматтарын курдук гына. Хомойо сылдьыбат гына, үгүс киһи ити хомойон арыгыга баран хаалар табахтыыр. Табах, арыгы ити дьаллыктар барыта хомойуу сылдьар. Таптал тиийбэтэх, болҕомто тиийбэтэх. Махтал наһаа үчүгэй вебинар. Ол иһин итинниккэ бэйэбит оҕолорбутун сиэттэрбитин итинниккэ тириэрдибэт гына, ити алҕастары хатылаабат гына. Сөп. Аха, дьэ. Инньэ диэн тураммын, аныгыскы кэлэр вебинардар, аныгыскы нэдиэлэҕэ средаҕа бэйэни хайдах рекламаланыахха сөбүй диэн уопсайынан хас среда аайы бизнес туһунан, харчылаһар туһунан кэпсиибин, хайдах киһи бизнестэрин харчылаһар туһунан, кимиэхэ ол интэриэһинэйий среда аайы, ким үбүн-харчытын үлүннэриэн баҕарар, үксэтиэн баҕарар. Харчы диэн дьиҥинэ олох тугай, тирэҕэ сылдьар. Эн харчын үбүн суох буоллаҕына олоҕун суох. Аһылыгын, таҥаһын, сылаас дьиэн-уотун дьиэ кэргэҥҥэр оҕоҕор аһаппаккын буоллаҕа дии. Дии, кумалааҥҥа барыы диэн. Иһиттэҕим аайы дириҥээн иһэбин. Аһа. Онтон хас субуота аайы уйулҕа туһунан. Уйулҕа туһунан билиилэр ол иһин аныгыскы субуотаҕа кэпсэтиэхпит. Төрөппүккэ баайыллан бүтүү улахан киһи олоҕунан олоруу. Төрөппүтү буруйдаан, төрөппүтү төрөппүккэ хомойон, ити көлүөнэ алҕастарын барытын билбэккэ сылдьан кинини буруйдаан болҕомто уурбатаҕа диэн бүтэн нууччалыы ити сепарация диэн сахалыы буоллаҕына төрөппүккэ да баайыллан бүтэбит бэйэ олоҕунан олоруу улахан киһи буолар сөп ити средаҕа буолла хайдах киһи рекламаланыаҕый бэйэтин диэн хайдах киһи бэйэтин дьоҥҥо биллэрэри реклама диэн тугуй болҕомто тардыллаа дии ол иһин итини быһаарыаҕым кэпсиэҕим чэ ити курдук аха махтанабын плюс хайдах оҕолору ити миллениумнары дьигинэ тардыахпын баҕарабын кинилэр кэлэннэр төрөппүккэ баайыллан бүппэккэлэр кинилэр баайылла сылдьаллар үксүн ити көлүөнэ Ол иһин ол оҕолоргутугар ыытын. Бэйэҕит наһаа кинилэр эмиэ олох баайа сылдьар буоллаххытына оҕолоргутун хайдах бэйэҕититтэн тэйитэри барытын толкуйдуу кинилэр оннуларыгар сүүрэ-көтө эстэ-быста олорбокко эрэ. Ыарыы диэн сэниэ суох, харчы диэн сэниэ суох, бэйэни киһи билбэт бутулла сылдьар буолан сэниэтэ суох, сыһыан диэн арахсыы, этиһии, охсуһуу, кыргыһыы сэниэ суох буолан, билии суох буолан наһаа үчүгэйдии махтал үрдүккэ үктэр буоларын иһин махтал улахана оҕолорбор ыытыам сыыкка. Дьэ, кинилэр эмиэ эрэйдэммэттэрин, кыһалҕаламматтарын гына. Оҕо кыһалҕата суох диэн төрөппүт ити сыыһа өйдүүр. Хас биирдии көлүөнэҕэ баар бэйэтин кыһалҕалара бааллар. Дьэ, уонна барыгытыгар махтанабын бииргэ, бииргэ буолбуккутугар, эрэлин үрдээбитин түмүгэр үбүн-харчын, олоҕун таһыма үрдүүр, доруобуйан дьон сыһыана тупсар. Баҕа санааларын олоххо судургутук туолаллар, сөбүлүүр үлэлэнэҕин, дьарыктанаҕын, тулаҕар ытыктыыр, таптыыр дьонун элбииллэр. Билигин буллаҕына онно санаан көр, эн эмкэ-томко төһө харчыны барыы сылдьаҕыный? Эн балыыһаҕа айаннаан тиийэргэр бу хирурдарга дуу, быраастарга дуу тиийэҥҥин анализтаргын туттараргар хайыгар төһө харчыны барыы сылдьаҕын? Туохтарга, бааннарга төһө бырыһыана кредиккэр төлүү олороҕунуй? Итини эппэтэх эбиппин. Мин бааннарга киирэргитигэр өссө бырыһыаҥҥытын бэйэбэр ылынабын. Эһиги сыанатын эрэ төлүүгүт. Баан бырыһыанын баан били бэйэтин хамнаһын мин бэйэм уйунабын. Сөп? Ол иһин көрүн Төһө ити эрэйдэнэргэр, сордоноргор хамнаһа суох кып-кыра хамнаска үлэлии сылдьаргар аһын иҥэмтэтэ суоҕар доширагынан дуу олох туох баар дии ити бэйэ сүөһүлээх олорон сөпкө кириэм ити натуральнай аһы аһаабакка иҥэмтэлээх аһы аһаабакка эрэ тугу аһааһын баарый искусственнай аһы Уонна оннук аһыы олороҥҥун төһө доруобуйан үчүгэй буолуоҕай? Төһөнү бэйэҕэр көҥүллэммэккэ сылдьаҕыный, хааччахтаах сылдьаҕыный? Сөп. Дьэ. Бүгүн буолбакка аныгы срокка маннык скидка баар буолуо дуу, баар буолуоҕа Лилия. Ол иһин мин бу тохсунньу уонна январь ыйдар усталара маннык вебинардары оҥоруоҕум. Толкуйданан, сааһыланан бэйэҕитигэр атын олоҕу көҥүл, баай-талым, астык олоҕу көҥүллэнэргэ, куккутун кэҥэтэргэ, кыараҕас баайытык тыын быһаҕас сылдьыбакка Чэ, иннэ диэн тураммын, көрсүөххэйин дылы, бөлөхтөр аһаҕастар, санааҕытын суруйуҥ, кэпсэтин, тугу бэйэҕитигэр булан көрдүгүтүй, ханнык туох кыһалҕалар бааллар эбитий, тугу тупсарыаххытын сөп эбитий, ол ону үллэстиэххэйин, кэпсэтиэххэйин. Аныгыскыга көрсүөххэ дылы.